وحلت أرواح من مشارق الأرض ومغاربها بر وبر، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام عبد الرحيم بن أحمد القاضي، ثم خص بهذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله، وصل وأمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم بسر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Pindah ya, ada Ainul. Depan sini. Bawa, bawa. Bisa apa tuh? HP-nya kau bisa? HP-nya kamu bisa? HP-nya kamu. Khalas, wis. Bismillahirrahmanirrahim. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. وأما الفوج الثامن, nggih. Anapun utawi golongan kang kaping wolu iku fayuhsyaruna, mongko bakal den kumpulaken, den giring sapa sih? Ats-tsamin, min kuburihim, saking pira-pira kuburane faujus tsamin. Oleh den giring nakisi ru'usihim, hale jungkelaken pira-pira sirahe kaum, yakni ats-tsamin. Wa arjulihim, lan pira-pira sikile ats-tsamin. Den jungkelno fauqa ru'usihim, napa niku, nakisi ru'usihim, hale jungkelaken pira-pira sirahe tsamin, wa arjulihim, lan pira-pira sikile tsamin, fauqa ru'usihim, ing atase pira-pira sirahe ats-tsamin. Tajri, kang mili, min furujihim, saking pira-pira farjine ats-tsamin, saking kemaluane. Tajri, kang mili, tajri, kang mili, min furujihim, saking pira-pira farjine ats-tsamin, apa anharun, pira-pira napa niku kali, apa anharun, pira-pira kali. Apa anharun, bengawan utawa kali, minal qaihi, saking nanah. Apa anharun, kali utawa bengawan, minal qaihi, saking nanah, wassadidi, lan napa niku nanah uwu', qaihi saking napa, mutah utawa minal qaihi saking nanah utawa utah, wassadidi lan nanah uwu'. Can bhâsa Kedhirina nanah uwu', nanana poroh nèka lho. Fayunadi, mongko undang-undang sapa munadin kang undang-undang min qibalir Rahmani, saking ngarsane Gusti Allah kang duwene sifat Ar-Rahman. Haula'i, utawi mengkono-mengkono wong akeh iku alladzina, ya wong akeh, yaznuna, kang padha nglakoni zina sapa si alladzina, matu, kang padha mati sapa si alladzina, walam yatubu, lan durung tobat sapa si alladzina. Fahadza, mongko utawi ikilah nakisi ru'usihim. Otabâ kennèng tarkib dhâddhi fa'il ru'us nèka. Nakisi kang jungkel apa ru'usuhum kennèng. Wa arjuluhum mubtada, khabara fauqa. Ompama èbâca, fayuhsyaruna, mongko bakal den kumpulaken sapa si ats-tsamin min kuburihim, saking kuburane napa niku ats-tsamin. Nakisin kang jungkel apa ru'usuhum, pira-pira sirahe sinten ats-tsamin, wa arjuluhum, hale utawi sikile ats-tsamin iku, kennèng, iku fauqa ru'usihim, ana ndukure pira-pira sirahe ats-tsamin, tajri kang mili, min furujihim, saking pira-pira napa niku wau farjine kemaluane Athamin apa anharun bengawan minal qaihi saking nanah, wassadidi lan tegese nanah uwu'. Fayunadi mongko undang-undang sapa munadin wong kang undang-undang min qibalir rahmani saking arae zat Ar-Rahman, haula'i utawi mengkono-mengkono wong akeh iku alladzina ya wong akeh yaznuna kang padha nglakoni zina sapa se alladzina. Haula'i utawi mengkono-mengkono wong akeh. Haula'i utawi mengkono-mengkono wong akeh iku alladzina. Dadi keneng napa? Keneng dua bacaan. Nakisi ru'usihim, wong kang padha njungkelaken ing sirah, ing pira-pira sirahe, wa arjulihim fauqa ru'usihim, keneng. Atau keneng gawe tarkib gi' buru nèka. Nakisin kang jungkel apa ru'usuhum pira-pira sirahe sinten? Athamin wa arjuluhum hale utawi pira-pira sikile athamin iku fauqa ru'usihim. Ana ndukure pira-pira sirahe athamin tajri kang mili min furujihim saking pira-pira kemaluane athamin apa anharun kali bengawan minal qaihi saking nanah wassadidi lan tegese nanah uwu'. Fayunadi mongko undang-undang sapa munadin wong kang undang-undang min qibalir rahmani saking arahe zat Ar-Rahman, haula'il ladzina yaznun matu wa lam yatubu. Haula'i utawi mengkono-mengkono wong akeh iku alladzina wong akeh yaznuna kang padha nglakoni zina sapa si alladzina matu padha mati sapa si alladzina wa lam yatubu lan durung tobat sapa si alladzina. Fahadza mongko utawi ikilah nakisi ru'usuhum wa arjuluhum fauqa ru'usihim ila akhirih iku jazauhum dadi piwalese alladzina wa masiruhum utawi gon baline alladzina iku ilan nari maring geni neraka. Kama qala Allahu Ta'ala, kaya oleh dawuh sapa Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama qala Allahu Ta'ala, kaya oleh dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقربوا, lan ojo cedhek-cedhek sapa sira kabeh. ولا تقربوا, lan ojo cedhek-cedhek sapa sira kabeh, jangan mendekat. Az-zina, ing perbuatan zina, innahu, satemene zina iku kana ono apa si az-zina ono iku fahisyatan, ala utawa jember. Jember, Jember, mon Jember. Kota Jember, mon Jember, elek, Jember. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما. Nèka bânnya' ayat-ayat sè nerrangaghi tentang perbuatan zina. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam menjelaskan tentang bermacam-macamnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan dibangkitkan dari kuburan mereka Golongan yang kedelapan adalah mereka dibangkitkan dan dikumpulkan ke mahsyar dalam keadaan apa? Dalam keadaan nakisi ru'usihim wa arjuluhum fauqa ru'usihim. Jungkel, kebalik. Sokona bâdâ è attas, cèthagghâ bâdâ è bâbâ. Wa arjuluhum fauqa ru'usihim. Sokona sè bâdâ è attas, jungkel, kebalik. Tajri min furujihim anharum minal qaih was sadid. Mengalir dari mulut mereka, dari apa? Min furujihim, dari kemaluan mereka, baik dari kemalo'na orèng lakè' ataupun kemalo'na orèng binè', baik kemaluan dari orang laki-laki ataupun orang perempuan, akan mengalir dari kemaluannya apa? As-saidu wal qaihu, al-qaihu was-saidu, nanah yang akan mengalir, yang keluar. Fayunadi munadin min qibalir rahman. Ada suara yang memanggil-manggil, "Haula'il ladzina yaznuna matu wa lam yatubu, fahadza jazauhum wa masiruhum ilan nar." Mereka adalah sekelompok manusia yang ketika masa hidupnya dia berzina, mati belum bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa masiruhum, hadza jazauhum, dan inilah balasan bagi mereka, wa masiruhum ilan nar, dan tempat kembali mereka adalah neraka. Naudzubillah. Ya. Ayat nèka menjelaskan tentang kita tidak boleh mendekat kepada perbuatan apa? Zina. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa la taqrabuz zina." Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak berfirman, "Wa la taznu." Jangan berzina. Tapi dia didahului dengan kalimah qaraba, "Wa la taqrabu." Jangan sekali-kali kamu dekat dengan perbuatan zina. Bâdâ taqrabuna, bânnè langsung "Wa la taznu." Artinya apa? Ai muqaddimatuz zina, sesuatu yang mengajak untuk berbuat zina, hindari. Karena orèng azina nèka ta' langsung. Hah, orèng zina nèka ta' langsung. Dari perkenalan, chattingan, inboxan, beralih nomor WA, terus miss call, terus video call, terus, terus, terus mengajak-mengajak, janjian jalan-jalan sobbhu. Nah, gerak jalan. Padahal pasa'an bulan Ramadan. Terus curhat-curhatan, "Ustaz, ya apa hukumnya, Ustaz?" "Wah, iya, ndak boleh." "Kok nyaman ya curhat sama Ustaz ini, adem orangnya." Rèken curhat ka es. "Oh iya ta? Alhamdulillah kalau begitu, mudah-mudahan manfaat, berkah, selamat ya. Ustaz, boleh ndak kalau tiap hari telepon sama Ustaz?" "Oh, ndak apa-apa." "Molaèn Ustaz, penasaran Ustaz. Ustaz seperti apa sih? Kok gemesin gitu, Ustaz?" Waduh, ta' kowat mon bâdâ iyâ jengko' la. Molaèn video call. "Oh, Masya Allah, lucu deh Ustaz," iku, ah. Molaèn, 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 kodhung molaè lepas. "Aduh, maaf Ustaz ya." "Ndak apa-apa, Ustaz." "Oh, ndak apa-apa, ndak apa-apa. Saya anggap saya ini sebagai orang tua kamu, kamu saya anggap sebagai anak sendiri. Ndak apa-apa, ndak apa-apa." Ustaz bingung. Ma' tadâ' nelpon. Arapa? Bingung Ustaz, cemas bisa. H2C, harap-harap cemas. Arapa? Molaèn. Nyanyil wis tanang. "Lagi ngapain?" "Oh ya Ustaz, maaf Ustaz, lagi mandi." "Ndak apa-apa, telepon Ustaz." "Telepon ndak apa-apa ya, telepon." "Aduh Ustaz, pakaian baju mandi Ustaz." Ya, pakai tela' tok-montok aja. Pakai keluarga nè' sakonè'. Ustaz tadi tok. Matang mata celengek, baru Ustaz, ah. Anèka nyamana muqaddimatuz zina nèka. "Wala taqrabuz zina," jangan dekat-dekat dengan apa yang mengajak untuk berbuat zina. Ta' langsung zina, karena Allah Ta'ala adhâbu, "Wala taqrabu," bânnè "wala taznu," tapè "wala taqrabuz zina." Jangan dekat-dekat dengan sesuatu perkara yang mengajak untuk berzina. Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad mengatakan, "Kullu syai'in mabda'uha minan nadhar, kamu'dhamin nari min mustasghari syarar." Segala sesuatu bermula dari pandangan. Segala sesuatu bermula dari pandangan, memandang, memandang, melihat, melihat, melirik, memandang, melihat, melirik terus. Akhirnya mengajak sesuatu yang lebih besar. Pada akhirnya apa? Tujuannya daripada setan apa? Untuk melakukan perzinaan. Ketahuilah, setan tidak akan berhenti di situ. Setan ini mempunyai beberapa anak buah. Setan mempunyai beberapa anak buah. Setan tidak akan turun tangan kecuali dalam beberapa keadaan. Pertama, inda iradati taubah, ketika seseorang hendak melakukan tobat. Nih, setan turun tangan dhibi', ta' pakè anak buah. Èghudhâ bi' setan. Anu apa kakè atobhât? Gaul terros wis. Horek. Oh, terros anu apa bân tobat-tobat, ghu-lagghu' mon la para' towa, mon la para' matèya, baru tobat. Ta' osa tobat. Bâdâ ngajhâk polè, "Ayo ngajhi, ayo ngajhi." Ah, niat tobat, niat nyarè èlmo. Èganggu polè setan. "Wah, apa wis sambudina ya è parapatan ya?" Congo' ra. Oh, ro, di tèmor. Semelohe. Wa' di bârâ' ro, montok. Wa' di lao' ro. Wah, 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 congo', congo'. Èghudhâ terros. Jhâ' sampè' orèng nèka melakukan apa to? Tobat. Nomor dua, indal istihdar. Indal ihtidar. Ketika orèng nèka para' matèya. Indal ihtidar. Mon orèng rè para' matèya. Mon la para' matèya nèka ketika sakaratil maut, menjelang kematiannya, maka setan tidak menyuruh anak buah. Setan langsung turun tangan sendiri, jenderal-jenderal setan dâteng. Dalam keadaan darurat, rè. Jhâ' sampè' asorowan, rè. Jhâ' sampè' orèng rè matè ngèbâ Islam iman. Jhâ' sampè' orèng rè matè husnul khatimah. Indal ihtidar, ketika para' matèya. Nah, ketika para' matè nèka pakaton kabbhi, setan dâteng ngèbâ aèng sagellas. Mandhâr moghâ padâ salamet ghu sampèyan. Ngèbâ aèng sagellas. Korang rajâ nèka gellassa. Mon rajâ ghâllu tenga' setan engko' karo. Persis bi' setan. Kè pokok ngèbâ gellas. Cellep. Orèng dalam keadaan ihtidar, dalam keadaan sakaratil maut nèka haus, kalau seandainya air lautan diminum sampai asat dua kali, maka haus dahaganya tidak akan hilang. Sakèng arjhângnga. Maka setan merayu, membujuk si mayyit, orang yang akan meninggal, mati. Orèng mon para' matè nyamana mayyit, mon la matè bânnè mayyit, mayyit. Maitatun, mayyitatun. Bakal innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Dhâddhi mon mayyit, ai satamutu, bakal matè. Ya mayyit kabbhi rèya. Arèya iyâ padâ. Mayyit kabbhi, sama satamutu. Kèng Kanjeng Nabi kan neng Al-Qur'an bâdâ, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Engkau akan mati dan mereka pula akan mati. Kèng mon la matè bânnè mayyit, maitah. Kèng la kadhung biyasa, mayyit, ya wis, jhâ' obâ. Dhâddhi orèng sè matèya ghellâ', setan ketika bâdâ orèng para' sèdhâ, setan membawa air dingin manis. Setan menawari kepada si mayyit ghellâ', orèng sè para' matèya. Kalau kamu mengatakan Tuhanmu bukan Allah, Nabi Muhammad bukan nabi utusannya, Al-Quran bukan kalamnya, maka air satu gelas akan aku berikan kepada kamu, agar supaya kamu hilang haus dahaganya. Akèpak. Atau ngamok. Macem-macem reaksina. Mon ompama sampèyan aongghu, wal iyadzubillah, jhâ' ngoca' na'am, jhâ' ngoca' iyâ, jhâ' ngoca' èngghi, ngoca' aongghu matè, berarti aongghu dâ' sèra? Dâ' sètan, berarti su'ul khatimah. Mangkana mon bâdâ orèng ihtidar, mon bâdâ orèng sèdhâ, toghuwi. Jhâ' sampè' dinah. Allah, Allah, Allah. Karena è sa'at nèka èpakaton kabbhi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, èpakaton kabbhi dening Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Wa idza balagatil hulqum, falaula idza balagatil hulqum, wa antum hina idzin tanzurun." "Falaula idza balagatil hulqum," maka mengapa ketika nyawa sampai di kerongkongan, "wa antum hina idzin tanzurun," padahal kamu ketika itu akan melihat sesuatu yang tidak dilihat selama hidupnya. Èpakaton kabbhi bi' Ghustè Allah. "Wa antum hina idzin tanzurun." Èpakatela' sètan, èpakatela' sowarghâ. Mon sampèyan mèlè sowarghâna sètan, berarti maso' naraka. Mon sampèyan alabân ka sètan, mèlè narakana sètan, berarti maso' sowarghâ. Wa perrang sa'at nèka. Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengatakan apa? "Tamamun ni'mati al-mautu ala husnil khatimah." Sempurna-sempurnanya nikmat adalah ketika dia mati dalam keadaan husnul khatimah. Jadi setan ketika keadaan yang kedua, yakni ketika ada seseorang yang akan meninggal, maka setan turun tangan. Pertama, inda iradati taubah, ketika bâdâ orèng atobhât. Nomor dua, ketika napa? Orèng dalam sakarat matè. Nomor tello', indal khalwah. Mon bâdâ orèng lakè' binè' apolong bânnè mahromma. Ketika bâdâ orèng lakè' bân orèng binè' sè bânnè mahromma apolong, khalwah, aparseppèn, di tempat yang sepi, sunyi, bâbân barongan. Arè akanca anu la, akanca mosèng wis. La bânnè bâbân barongan tok. È mengkang, apa polè, è kandhâng, kandhâng embi', kandhâng ajâm, ru'um masih bânnya' tamancon. Indal khalwah, ketika lakè' binè' apolong, maka sètan dâteng. Tanpa suruhan, bânnè ana' buwâna, sètan bâgiyân jenderal-jenderal tok rèya, sè pangrajâ-pangrajâna sètan. Molaè ghudhâ. Berri' la, panyandher la. Mompong rè lagghu' adâ' kasempatan polè. Arèya mompong ghellem dâ' bâ'en. Bilâ polè? Gas kun wis. Ayo la, oyo la. Terros, èghudhâ terros, èghudhâ terros. Sampè' betul-betul ngalakonè napa? Zina. Nah, nèka apa asalnya? Dari ta' norot ka parèntana Al-Qur'an, "Wa la taqrabuz zina, innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila." Fahisyah. Fahisyah nèka sesuatu yang buruk. Artinya, perbuatan maksiat yang berupa zina tidak sama dengan perbuatan yang lainnya. Sama halnya, sama buruknya, tapi fahisyah. Ini jika ditemu atau di apa, temu ditangkap, tangkap basah, bukan hanya orang tersebut yang merasa malu, ana'en todus, bapa'en todus, keluargana todus. Marghâna èkoca' fahisyah. Wa sa'a sabi, Allah Ta'ala sè lebbi ngaonèngè. Arapa mè' èharamaghi perzinaan? Karena nèka sa'a sabila, jhubâ', jalan yang buruk, jalan yang jelek, karena akan terjadi beberapa penyakit, aid. Ètotop bhâreng para ulama, diminta untuk kepada pemerintah untuk menutup tempat prostitusi. Meminta para ulama untuk menutup tempat pelacuran. Wah, ta' tarèma pelacur. Kalau ditutup, kami akan unjuk rasa telanjang. Nyaman. Ngancam aja lah. Mon ètotop, unjuk rasa abhângkang. Ta' pri kemanusiaan. Hak asasi manusia tampil. Dhâddhi Pangèran ta' andi' hak. Sè aghâbây dhunnya rè Ghustè Allah kok. Hah? Sè aghâbây langngè', sè aghâbây tasè', sè aghâbây bhumè, sè aghâbây ghunong, Ghustè Allah Ta'ala andi' hak. Maka hak Allah Subhanahu wa Ta'ala tantona lebih berhak untuk kita hargai. Hak asasi manusia. Padahal neng tempat prostitusi, tempat pelacuran, adâ' sè anyama hak manusia nèka. Ta' manusiawi, justru bânnè pri kemanusiaan, pri kebinatangan, karena manossa èjual belli. 100.000. 200.000, raddhin, yâ. Bâdâ sè 50, sè matowa. Bâdâ sè gratis, la pegghel. La ta' paju sakalè. Wela, langsung napa, ègerbhâi. Jhâ' rèng mangkèn ta' andi' SIM rèya, Pak. Bârâmpa ta' andi' SIM, jiyâ, satèya? Tangkebbhâ. Dâri polisi bârâmpa? 150, 200. Melanggar jalur lalu lintas marka jalan, garis panjang nyalèp, 500.000. Sabuk pengaman, 500.000. Senno' bârâmpa? 20.000 èdata tok. Yâ, gerbhâ, yâ, juwâl polè. Ghi' ta' bisa dâ' remma. Maso' hidung belang bânnya'. Onèng hidung belang, bân. Mon bhender èlongnga ta' belang. Kèng nyèyom sabhârâng, yâ. Mèrèka nèng koca' hidung belang. Aro èkoca' kupu-kupu malam. Dhâddhi, mon ghâpper sè asli, kupu-kupu sè asli senneng ètangkep. Maènna bârâ nèng bâng-kembhâng rowa, kupu-kupu. Kèng mon bâdâ malem laèn. Kupu-kupu malam. Sè dâteng hidung belang. Pas wis. Pas wis. Masya Allah, ya, hati-hati. Jâgâ sè andi' ana' binè'. Ya, sè andi' ana' binè' jâgâ. Kaulâ mangkèn andi' ana' binè', Pak. Terro maraja ana' binè' rè malarat. Cerewet, nyè-nganyè, mon sakè', iyâ sakè', rèng towana noro' sakè', dhing la rajâ. Ètompa' rèng-ghârângan jiyâ. Tè-atè, sènga', sè andi' ana' binè' khusus, mangkana kaulâ bâk nyocot saongghuna, dâmma ra bapa'na jiyâ. Ma' pas èocol ana' bu-sebbu, dâmma, ajâ' sa'-pasa'an, ma' ta' èsoro ngajhi Qur'an. Ma' ta' èsoro ngajhi, ma' ta' èsoro awirid ta' apa. Oro tèdung ta. Abâ' lantor, yâ cel-pecel ongghu, hidung belang bânnya'. Tayyib. Adapun nèka dâlem Al-Qur'an, mangkana apa sè mara'aghi azina jiyâ hindarè, "Wala taqrabuz zina," ay muqaddimatuz zina. Orèng mola azina sakalèyan, Pak, wal iyadzubillah, ampon, bhâkal du kalè aghi'. Terros pon, pada akhirnya ta' merasa dusa orèng nèka. Nah, naudzubillah. Adapun hadis bânnya' sara nèka. Riwayat dari Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, qala, "Sa'altu," aku bertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ayyu dzambi a'zam indallah, ya Rasulullah? Dosa apakah yang paling besar di sisi Allah?" Qala, "An taj'ala lillahi nidda." Yang pertama, engkau jadikan selain Allah sebagai tandingan. Engkau menjadikan selain Allah sebagai tandingan, tandinganna Ghustè. Artèna terro èalem orèng, terro èpojhi orèng, beramal ta' ikhlas karena selain Ghustè Allah. "An taj'ala lillahi nidda," kamu menjadikan orang lain sebagai tandingan. "Wala taj'alu lillahi andada." Jangan kamu menjadikan Allah, orang lain sebagai tandingan, tandinganna Ghustè Allah. Mon pertandinganna sepak bola, iyâ, untuk merebut juara. Tapè mon Allah Ta'ala sè èghâbây tandingan. Hah? "Wa huwa khalaqaka," Dialah Allah yang menciptakanmu. Qultu, "Inna dzalika la'azimun." "Inna dzalika la'azimun," sesungguhnya menjadikan selain Allah sebagai tandingan adalah dosa besar. Dosa besar, kata Nabi. Qultu, "Tsumma ayyu, ya Rasulullah?" Kemudian dosa apa yang paling besar di sisi Allah selain menjadikan Allah sebagai tandingan? Qala, "An tuqtala waladaka makhafatan ayyat'ama ma'ak." Kamu membunuh anakmu, khawatir kamu tidak bisa memberikan makan kepada anak-anakmu. Tako' sè aberri'na rejekkè, tako' sè aberri'na ngakan, sehingga ana'na èpatè'è. Zaman jahiliyah nèka. Mangkèn ta' matè'è, ngangghuy KB, Pak. Jhâ' nya'-bânnya' cokop duwâ', ngakan apa ana'na? Jhâlânan tello', ta' ghi' ngandung polè. Pagugur, Lè', pagugur, Lè', pagugur, Lè'. Padahal la ngandung la bâdâ nyabâ, soro pagugur, polana ana'na la tello', tako' ta' kellar mèrri' ngakan, jâ. Anèng ajâmma ro atellor malolo. Ajâmma soro abudhu' tho, ajâmma ro. Bherri' pil KB sakalè, malè ta' atelloran malolo. La, mangka kaulâ enga' dhâbuna almarhum Al Ustadz Hasan Bisri, Beliau pernah ditanya tentang hukum pil KB. Bagaimana orang yang menggunakan pil KB dengan alasan takut tidak bisa memberikan makan? Hukum haram. Mon alasan tako' ta' kellar merri' ngakan. Tapi kalau alasan karena takut terbengkalai, takut tak bisa ngurus, takut tak bisa, apa, pendidikan agama, atau istrinya repot, punya penyakit, atau ini dan itu, bisa pakai KB. Tapi mon karena tako' ta' kellar ngakan, dhâbuna almarhum Ustadz Hasan Bisri, haram hukumma. Jhâ' pakai KB. Ha. Dhâddhi orèng sè dhusa rajâ nèka, matè'èn ana' karena apa? Tako' ta' kellar merri' ngakan. Tsumma ayyu? Kata Imam Abdullah bin Mas'ud. Kemudian dosa apa lagi, ya Rasulullah? An tazniya halilata jarik. Seseorang yang berzina dengan istri tetangganya, serong atau selingkuh dong. Hah? Buah duku, buah kedondong, selingkuh dong. Wah, rèya, Pak. Azim indallah. Paling rajâ-rajâna dhusa èngghi panèka menjadikan selain Allah sebagai tandingan, membunuh anak karena takut kelaparan, takut tak bisa memberi makan. Yang ketiga, yaitu apa? Azina kalabân binèna tatangghâna. Jhâtènè. Jhâ' biyasa'aghi binè tatangghâ jiyâ. Tatangghâ. Congo', ku, mè' teppa' mon lakèna jiyâ ta' iyâ. La iyâ ka bârâ' nompa' montor, ka tèmor nompa' montor. Teppa' mon lakèna jiyâ. Ghântheng nompa' montor, teppa' tang lakè. Molaè. Teppa' sè lopot. Ngaterraghi ana' ka TK. Sè sèttong bu-ibu la padâ ngarompi, ro dâteng kè' lakèn ngaterraghi ana' kèya. Binèna tadâ', sè lakè', "Anu, tao sapa, jâ? Jurâghâna bângonan rowa, jâ. Sè andi' galangan, oh, iyâ andi' cabang, jâ, jân." Oh, pakowat iyâ bhâjjhâna tè dhâddhi binèna jiyâ ta' iyâ. Sè lakè' teppa' sè lakè' lambâ' merri' pèssè, "Nyo' karoyo'." Adhu, èberri' 100, karoyo' mellè cirèng, mellè sabhârâng la, yâ. Hah? Adhu. La molaè pola, bâdâ sè nomer, andi' nomer WA-na jiyâ. Anu apa kè nya-tanya'an jiyâ? Yâ enjâ', kè ngamè' pola. Molaè mancèng-mancèng nyuju'. Mancèng nyuju', dhâddhi ongghu. Yâ, karena sadhâjâ nèka ta' langsung. Makana Allah Ta'ala ta' adhâbu, "Wa la taznu," jhâ' langsung azina bânnè. "Wa la taqrabu az-zina." Jhâ' ma'-semma' dâ' ka parbuwâtan apa? Zina. Dhâddhi tello' dhusa nèka sè palèng rajâ mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hadits lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yazni az-zani hina yazni wa huwa mu'min. Wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wa la yashrabul khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min." Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tidaklah orang melakukan perzinaan, siapa dia yang berzina tidak melakukan perzinaan kalau dia bermukmin." Wa huwa mu'min, ta' mungkin, Pak, ta' mungkin. Orèng rè mon iman ongghu dâ' ka Ghustè Allah, ta' kèra zina. Arapa bâmangala zina? Berarti tadâ' imanna jiyâ la. Kanjeng Nabi sè adhâbu. Ètambâi, "Wa zada An-Nasa'i, fa idza fa'ala dzalik khala'a raqabatal imani min unuqihi." Kalau dia berani melakukan perzinaan, maka dilepas tali daripada yang mengikat imannya sebagaimana dia mengikat tali yang ada di lehernya. Sakèng ghâmpangnga, ompama bâdâ orèng ètalè'è è lè'èrra, terros èducalè, dhiyâ-dhiyâ, orèng mon azina sakalè nèka langsung èducalè imanna. Artèna ta' beriman orèng jiyâ. Atobhât, Ustaz? Iyâ, mon kennèng tobhât, yâ wis. Masih la ngabi' rèng binè' 1000. Coma karena kulâ sampèyan rè adâ' jaminan arapa mè' èlarang untuk berbuat zina, karena adâ' jaminan kulâ sampèyan nèka bisa atobhât. Ompama bâdâ jaminan bisa atobhât, adâ' jaminan tobhât ètarèma. Ompama tobhât ètarèma, adâ' jaminan kulâ sampèyan matè husnul khotimah, ta' matè teppa' ngalakonè zina. Makanya ada ruang, ada celah untuk berbuat zina, untuk berbuat maksiat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, fa in taba, ya taballahu alaih. Kalau dia memang betul-betul bertobat, maka Allah Ta'ala pasti akan menerima tobatnya. Dalam hadis lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza zanar rajulu kharaja minhul imanu wa kana alaihi kadzullati fa idza agla'a raja'a ilaihil imanu." Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Idza zanar rajulu," jika seorang laki-laki berani melakukan zina, maka keluar darinya al-imanu. Iman secara otomatis akan keluar darinya. "Wa kana alaihi kadzullati." Iman bagi seseorang tersebut seperti halnya bayangan. "Fa idza agla'a raja'a ilaihil iman." Bayangan nèka. Mon èkala', adâ' bijâng-bâjângnga, sapanèka jhughân. Mon sampèyan, naudzubillah, mon orèng rèya bângal ngalakonè zina, berarti tadâ' la jârèya la. Bijâng-bâjângnga tadâ', artèna ta' bisa èpèsa rèya. Mustahil orèng ngako iman ka Ghustè Allah, tapè azina. Mustahil. Ngako iman ka Ghustè Allah, tapè ta' norot ka parèntana Ghustè Allah. Bahaya nèka. Hah? La ilaha illallah. Ècarèta'aghi bâdâ orèng è zamanna napa nèka? Ècarèta'aghi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon ghellâ' carètana bâdâ tello' orèng dalam tiga keadaan sètan turun tangan dhibi' tanpa nyoro ana' buwâ. Satu saat, Iblis nèka menyebar dâ' ka ana' buwâna. "Yabutsu junudahu fil ardi." Anna Iblis yabutsu junudahu fil ardi. Iblis katowana sètan. Apel. Onèng apel, sampèyan? Mon ghu-lagghu upacara ro la. Iblis apel di pagi hari. Ana' buwâna Iblis èbâgi, "Eh, kamu ke barat, kamu ke timur, kamu ke selatan, kamu ke utara." Can Iblis, "Ayyukum adalla musliman albasuhu at-taja ala ra'sih." Dan barang siapa yang mampu menyesatkan orang Islam, maka aku akan berikan dia mahkota keagungan. Èjhânjhiin, "Iyâ, paongghâ pangkat bi' engko' bân." Can Iblis. "Èpadhâddhi jenderal bân. Dhâddhi tentang ajudan bân." Can sèra? Iblis. Pon, èsebbâr ana' buwâ nèka. Fayaji'u ahaduhum fayaqulu, sekian lama nunggu Iblis datang. Datang salah satu daripada ana' buwâna Iblis ghellâ' sè ka bârâ'. Fayaqulu, "Ai apa?" kata Iblis. "Berhasil apa tidak kau?" "Lam azal bi fulan hatta talaqa imra'atahu." Alhamdulillah, Iblis asokkor kèya. "Sudah, Tuan." "Apa hasilmu?" "Aku berhasil menceraikan suami dan istri agar supaya dia serong." Faqala, maka Iblis menjawab, "Ma sona'ta syai'an, saufa yatazawwaju ghairaha." Ah, tak berhasil, gagal kau. Karena mungkin dia akan bersuami lagi, yang suami akan beristri lagi. Gagal kamu, gagal total. Dâteng polè. Tsumma yaji'ul akhar, yang satunya datang. "Lam azal bi fulan hatta alqaitu bainahu wa baina akhihil adawah." Kamu dapat apa? "Alhamdulillah, saya sudah menjadikan di antara persaudaraan, dua di antara saudara sudah aku adu domba mereka. Mereka sekarang sudah tidak saling menyapa, ta' akor, ta' nyapa ponan samangkèn, Raja." Apa kata Iblis? Fayaqul, "Ma sona'ta syai'an, saufa yusalihuhu." Ah, tak berhasil kau. Mungkin besok atau lusa dia bisa suluh, bisa damai dia. Bisa apolong polè, bisa acampo polè. Gagal total kakè. Tsumma yaji'ul akhar, dâteng sè sèttong nèka. "Lam azal bi fulan hatta zana." "Tuan, saya sudah berhasil." "Apa kerjamu?" "Telah membuat satu orang berzina dengan perempuan." Fayaqul iblis, "Ni'ma ma fa'alta." Wah, sungguh pekerjaan yang sangat baik. Sungguh pekerjaan yang sangat luar biasa. Sukses, selamat ya, selamat ya. Mendapatkan taj mahkota. Èangghuyyaghi bhâreng iblis ka cèthagghâ. Mahkota penghormatan, èsabâ' è cèthagghâ. Ongghâ pangkat kakè, Cong. Sabâb napa? Wa yadha'u taj ala ra'sih. Kemudian dipanggil, fayudnihi, dia mendekat kepada si iblis. Fayadha'u taja, mahkota tadi itu ditaruh di atas kepalanya anak buah tersebut dan diangkat pangkatnya, ditinggikan pangkatnya. Berhasil berarti. Dhâddhi nga' nèka. Wal iyadzu billah, ya. Mala sakèng bâcengnga. Ghellâ' kan napa? Keluar dari kemalo'anna al-qayhu was sadidu. Akan keluar dari kemaluan si penzina tadi itu apa? Al-qayhu nana was sadidu nana yang timbul dari, apa namanya? Dari luka, bâceng. Keluar nèka. Wa yasilu min farjil qayhu was sadidu. Sampai-sampai mereka orang yang di dalam neraka, mereka mencium baunya. Seandainya di neraka tidak ada siksaan kecuali siksaan bau daripada kemaluan si penzina, cukup. Sakèng dhâri bâcengnga, ompama tadâ' sèksaan polè kecuali sèksaan sè aropa bâu bâcengnga, kamalo'na sè kalowar nana ghellâ', cokop sèksaan kaangghuy orèng ahli naraka nèka, Pak. La sakèng sarana bâcengnga, sampèyan odi' neng semma' nebbhir ta' sanggup. Saalako dhisa jâ la ta' ro'om sakalè. Sampèyan mon è tèmor bâdâ Samsung, bâceng bâuna. È dinna' semma' ampon dâpa' ghi' dinna' mon sobbhu. Pokok mon para' sobbhu jâ pa-apa pajhât bâceng kabbhi. Jhâ' jiyâ mon para' sobbhu, Cong. Coma yâ jiyâ mabâi bi' kakè rè'. Pa-apa yèn para' sobbhu dâpa' dinna' dâri bir jâ, tolang ro bâceng. Dhâddhi kèr-pèkkèran, ara mon para' sobbhu ma' dâpa' dinna'. Iyâ pajhât kèr-pèkkèr, pa-apa mon para' sobbhu jâ bâceng kabbhi. Inè. Jhâ' nyèoman mon para' sobbhu kakè. Mon ta' bu pabri'en tahu gar-agar pabâli. Masya Allah, ya. Nèka sèksaan. Bânnya' nèka, Pak. Naudzubillah, sèksaan kaangghuy orèng sè, napa? Orèng sè ahli zina nèka. Nah, jhâ' mè' hajâ ta' nyaman tok sabhâjâna. Bâdâ sè nyaman di-budi kèng rèya. Kan molaè ngajhur ta' nyaman tok rèya. Sè tok-kettok jhilân, sè tadâ' mowana, sè ajhâlân arangka', sè rowa macem-macem. Èngghi, pajhât èpatako' kadâ' empèyan. Dhiggi' bâdâ golonganna kaulâ bi' sampèyan, pon jâgâ bâtèr, di-budi. Arè bânnè tang golongan bi' golonganna kakè, insyaallah, mandhâr padâ salamet kabbhi. Èngghi, jhâ' pa'-coba, jhâ' pa'-coba. Tako' laèn arè moro bâdâ telpon nyasar, tako'. Pas nè' bâbinè' tato kèng bhândhu. Duh, min haitsu la yahtasib, rè, kowa. Ya, bâdâ telpon, ala ngè'-ngrè'-ngè', huta' yurus, katemmo nonggu, jâ' biduwân jâ' banci. Masya Allah, ya. Aduh, pas dâ' remma rè, Pak. Cè' berrâ' tonggu nèka. Sampè' bâdâ sèttong dhâbu, "Anna man wada'a yadahu 'ala imra'atin la tahillu lahu bi syahwatin, ja'a yaumal qiyamah maghlulatan yaduhu ila unuqih." Barang siapa yang menaruh tangannya 'ala imra'atin, ditaruh di perempuan yang tidak halal baginya, la tahillu lahu bi syahwatin, menaruh dengan syahwat. Ja'a yaumal qiyamah maghlulatan yaduhu, maka tangannya akan dibelenggu. Ila unuqihi. Fa in qabbalaha, kalau dia menciumnya, bânnè ghun coma èpèngkot. Quridat syafatahu, bibir sè ngeccup jhughân ghu èthok-ketthok dhibi'. Dinah la jâ-kajâ jiyâ, la keccup jiyâ sè bâdâ jiyâ. Dinah masih semo ghâlbâ. Nyarè sè sigar kopi, adhu, la padâ bhâi. Dinah la masih semo dâ' iyâ jiyâ la. La tèmbhâng èthok-ketthok ghu neng akhèrat. Wah, èkacoba dâdimma. Ya Allah. Hah? Sè anga' kobo'an rèya. Tadâ' gar-sigar kopina sakalè. Tinggal pon jâ-kajâ pon la cup-kecup jâ la. Raddhin ghi' sokor beddhâ' èberri' bengis. Beddhâ'. Sènga' la jhâ' anganga la, jhâ' lagi. La ilaha illallah. Wa in zana, naudzubillah. Dhâddhi mon negghu', ghu-lagghu èpèngkot. Mon ngeccup, èketthok bibirra. Wa in zana biha nataqat fakhidzahu wa syahidat alaihi yaumal qiyamah. Wa qalat, "Ana lil harami raqibtu." Kalau dia terjadi berzina, wal iyadzu billah, maka kedua, apa pokang rè? Paha. Iya, pokang. Apa bahasana Indonesia pokang rè? Kedua pahanya dia akan berbicara di hadapan Allah dan menyaksikan atas perbuatannya. Apa? Wa qalat, "Ana lil harami raqibtu." Ya Allah, kaulâ sè èpaongghâ. Kaulâ sè èpaongghâ ka attas kaulâ, pokang, ca'na pokang, pokang sè ngoca', Pa'. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Di saat mulut-mulut manusia dibungkam, dikunci oleh Allah Ta'ala, tangan mereka yang akan berbicara dan kaki, kedua kaki kita akan menyaksikan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Kaulâ Ghustè, Ghustè, kaulâ Ghustè," ca'na pokang, "kaulâ Ghustè." Fayanzurullahu ilaihi bi'ainil ghadab. Allah Ta'ala langsung memandang orang tersebut dengan pandangan murka. Fayaqa'u lahmu wajhihi, fayukabiru, wa yaqulu, "Ma fa'altu?" Fayashhadu alaihi lisanuhu, wa yaqulu, "Ana bima la yahillu li nataqtu," dan seterusnya. Kabbhi ghu-lagghu nèka padâ ajâwâb. Tana ngajâwâb, Allah Ta'ala pon bhendhu dâ' orèng nèka. Waliyadzubillah. Mangkana mon andi' binè, lè' bi' sèngko' ko. Jhâ' ton-katonnaghi mon andi' binè jiyâ, malè ta' èkaterroè orèng. Tako' bhusen ka sampèyan, tako' bhusen ka kakè, nyarè lakè polè. La jiyâ, na. Dinah la jhâ' rèng sampèyan atokar ghâbây satori. Ngampul ghâbây satori. Binèna marongo', ngo'-parongo'an ghâi sèko. Yâ marongo' raddhin. Marongo' raddhin. Ajjhâ' tako' bâdâ rèng terro. Tako' mèngghât dâri sampèyan, mèngghât kalambhina èbuntu' pas ètemmo ro' jhâlân sè nemmo. Abâk caloper, Pa'. Ajjhâ' binèna anu jâ iyâ. Arapa, Do? Wah, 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 wah. Yâ, ayo, pajhâ' la ta' pèlakè, lakèna bâ'na, mara, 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 maju, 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 maju. Duh, ka, jhâ' kana' kadhâriyâ, èocol. Molaè terros pon dhâddhi. Yâ, maka rajâ nèka dhusana. Songghun bânnya' katerrangan bab zina nèka. Tapè, mungkin nèka napa? Sè palèng penting napa? Jhâ' sampè' kaulâ panjhennengngan mendekati dâ' ka perbuatan-perbuatan sè mara'a ka zina. Wis, dâ' iyâ bhâi la, dâ' iyâ la. Mon bâdâ rèng binè' ompama terro ka kakè. Pon-telpon, "Weh, Lè', jhâ' pon-telponan. Ghellem jhâ' bâ'na ka binè engko'? Kèng bâ'na sè nomer duwâ'." "Onjhâ', Ka'." "Yâ wis, putus la." Dâ' iyâ la. Cè' no-mano ra. Ko' yâ tako' kèya. Yâ, parcoma telpon apa sih? Ngarasaè ta' ngarasaè? Neggu' yâ ta' neggu', nyèyom yâ ta' nyèyom, apa rowa è? Sadusaè. Ma' moro kasar, Ka', engko' kasar, Lè'. Mon kakè ghellem ka binèya. Mon enjâ' saporana ko'. La na' ghellem ko'. Wah, enjâ', enjâ', enjâ'. Mon ghellem, aku bismillah, kate-katan dâ' Ma' Tolib satèya. Tanya'aghi mahar berapa? Seperangkat alat sholat? Iyalah. Èpalarang bi' Bedor seperangkat alat sholat. Èpalarang bi' Bedor. Berapa? 250. Cè' biyasa 150. Engko' mellè bherri' 250 bi' Bedor. Oh, palang. Pelanggaran Bedor. Dhâddhi, nèka pon la solusina jâ la. Malè sampèyan ta' pon-telponan. Nambâi dhusa, Pa'. Ta' ollè pa-apa. Neggu' yâ ta' neggu', nyèyom ta' nyèyom, nyamak ta' nyamak, yâ. Anu, wis, dâ' iyâ mon ghellem, awo' satèya. Mon enjâ', yâ wis, enjâ' engko' anu, tako' engko' dâ'. Oh, yâ wis mon tako'. Wis. Sè ra'-para' mon dâ'. Berarti ta' ongghuwân bân ta' cinta ongghu ka engko'. Iyâ. Yâ, parkara dhâggi' sè rowa ngamok, oh. Siap buntu kalambhina kakè. Molaè kadâ' salakè. Bânnè sè binè' sè mègghât. Bânnè sè lakè' sè nellak, sè binè' ngè. Empègghât bi' kowe. Sè binè' sè mègghât, osom sè rèng binè' mègghât, jhâ' cem-macem kakè. Ngè nyècèl, ngè entellak bi' kowe. Moso' sè binè' rè nellak, ka. Waduh, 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 waduh. Parah, parah jâ wis, parah jâ wis. Nah, ala kulli hal, dhâddhi pa-apa sè mendekati perzinaan nèka pon hindarè. Mangkana ghulâ mon napa nyamana ngajhâr dâ' kanca santrè binè', ta' ghellem ro bânnè engko' polana tandhâ' ka dhusa. Kenormalan, Pak. Lè ma' ta' normal, onjhângan tellor karatindheng, tellor madhu. Amè ta' pes-nampessa. Mangkana ghulâ ta' ghellem ngadhep dâ' kanca binè', sampè' nèka engko' tandhâ' ka dhusa, bânnè, ta' kowat. Ghulâ mon èonjhâng, khusus binè'an ta' ghellem bânnya'an nolan, kecuali rebbhuwân, ro bâurè mason, ro la rebbhuwân, ro la. La, dè', bhâdhâng kabbhi, lo bâurè mason, la, dâjâ kabbhi. La, setengah aman, ya, la, towa la bâurè mason, la ta' sintrum sakalè engko', la. Èngghi, mangkana ghulâ mon èonjhâng nè'-binè' nèka, mon kecuali la mon la dâpa' è tempat la apa boleh buat. Mestè ghulâ atanya mon khusus binè'an ghulâ ta' ghellem. Polana cobâna rajâ. Dâ' iyâ la. Ta' kowat, ta' kèra kowat. Bâdâ neng daerah Kecamatan Wonorejo nèka, èngghi ghulâ ta' ghuru nèka pasa'an ghulâ. Onjhângan bân-abân. Sè èadhep nè'-binè', hu ta' pas nyosoè. È adâ'na podium jhâ' bu, dâ' engko'. Ècongngo' arè dâ' remma, ta' ècongngo' arè nablak, Pak, è adâ'. Masya Allah. Mangkana, iyâ, sampèyan pategghes dhâddhi orèng lakè', andi' rèng binè', jhâ' ollè mandi neng Dimma ngaè songa'. Iyâ, mon putri duyung. Mon dhi' rèng binè' jârèya sempen, mon sa'-sassa, mon mor-jemmor, ro pakèyan sè rapi. Aku senthik yâ, ko'. Temmo senthik. Wis, paham sampèyan, ghi? Yâ, la Gus Dur amonyè ka sana. Sampun ghellâ' prèyè polana ojhân, mangkana Berarti sampèyan pèlèyan berarti, yâ. Kaulâ sanèka, apa ta' andi', oh, ta' andi' pajung ta' orèng rè mana? Mosok ta' andi' pajung. Yâ, sè ngajhi kenceng, sè ngèdingaghina tadâ'. Para' ngajhi dâ' dhâmpar nèka kaulâ. Pokokna ko' adâ' orèng tetep ngajhi can kaulâ. Ampon kenceng. Mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Mator moghâ èpasalamet dhunnya akhèrat, na' poto sadhâjâ, na' poto sè pèttong toron mator ajhuwâghi dhâri parbuwatan zina. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله.